Ҫӗнӗ пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул ҫитменнисене снюс сутма чарасшӑн, ҫак ыйтӑва паян Патшалӑх Канашӗн президиумӗ тишкерчӗ. Вӑрлӑх, удобрени, техника, ҫӗрулмин тухӑҫне ҫанталӑкпа ҫӗр пахалӑхӗ ҫеҫ мар, технологие мӗнле пӑхӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Пӑр ирӗличчен выляса юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче палӑрсан та ылтӑн шайба ҫӗнтерӳҫисем Елчӗк районӗнчи ҫамрӑк хоккеистсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвне ирттерчӗ. Олег Николаев профилактика ӗҫне общество организацисене хастартарах хутшӑнтарма сӗнчӗ. Суту-илӳпе вӗрентӳ учрежденийӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ унта. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен паспорчӗсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫакӑ мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама мӗн чухлӗ укҫа уйӑрмаллине пӗлме май парӗ. Шкулсемпе ача сачӗсенче, професси паракан учрежденисенче талӑкӗпех хуралҫӑсем пулмаллине, унта пропусксемпе кӗртмеллине те асӑнчӗҫ. Ҫак тӗллевпе Шупашкарта ҫеҫ ҫуллен 300 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Олег Николаев хурал ӗҫне техника тӗлӗшӗнчен йӗркелемеллине палӑртрӗ. Сигнализаци, хӑй тӗллӗн ӗҫлесе каякан хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ витӗмлӗрех пулӗ терӗ вӑл. Нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 28-мӗш сессийӗ иртет. Ун умӗн парламент президиумӗ тӗл пулчӗ. Пӑхса тухнӑ ыйтусен йышӗнче саккунлӑ майпа ҫул ҫитменнисене снюс сутма чарасси пулчӗ. Снюс сиенлӗ хутӑша туянас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук. Интернетра та, эрех-сӑра киоскӗсенче те сутаҫҫӗ ӑна. Раҫҫейре ҫамрӑксем унпа наркӑмӑшланнӑ тӗслӗхсем нумай. Чӑваш Енре те пиллӗкмӗш-улттӑмӗш классенчи ачасем снюс тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Тутаннӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсене начар туйнипе ашшӗ-амӑшӗ больницӑна илсе кайнӑ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республикӑра ҫавра сӗтел иртнӗччӗ. Экономика министерстви кун хыҫҫӑн суту-илӳ организацийӗсене снюссене сентре ҫинчен илсе хума сӗнетчӗ. Анчах саккунпа ҫирӗплетиччен вӗсене сутма никам та чарма пултараймасть. Мускав, Самар, Чулхула, Якути тӑрӑхӗсенче ҫул ҫитменнисене снюс сутма саккун йышӑнса чарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен те асӑннӑ регионсен йышне лекмелле. Нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ку тӗлӗшпе сасӑлав иртӗ. Чӑваш Енри финанс министерстви пуҫарнипе ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков та пулчӗ. Республикӑри банк пӗрлешӗвӗсем тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене тата хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Поговорить о том, о чем я сказал. Кӑҫал Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Республикӑри финанс министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни юр-ташӑпа ҫеҫ мар, ӗҫлӗ ҫыхӑнусемпе тата республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе асра юлмаллине каларӗ. Кунта, паллах, тӗрлӗ банк пӗрлешӗвӗн пулӑшӑвӗ те вырӑнлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Пухӑннисем ҫурт хӑпартакан пӗрлешӳсем эскроу-счетпа мӗнле ӗҫленине те, укҫа ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Хӑш-пӗр саманта федераци саккунне улшӑнусем кӗртсен ҫеҫ йӗркелесе яма пулать иккен. Анатолий Аксаков сӗнӳсене хӑйӗн ячӗпе ярса пама ыйтрӗ. Вӗсене ӗҫтешӗсемпе пӑхса Думӑра тишкермешкӗн тӑратма шантарчӗ. Чӑваш Енре Аслӑ экономика канашне йӗркелерӗҫ. Вице-премьер ун ҫумӗнче банксенче ӗҫлекенсен ушкӑнне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Пухӑннисем пуҫарӑва ырласа йышӑнчӗҫ. Документсемсӗр ӗҫлекенсем пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче пулчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенпе килӗшӳ тумасӑр вӑй хуракан ҫынсен шутне чакарас тӗлӗшпе республикӑра час-часах рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн тӗллевӗ – вӑрттӑн ӗҫлекенсене тупса палӑртса бюджета укҫа хывма хистесси, ҫапла майпа хӑйсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Ытларах налук службин ӗҫченӗсем парикмахерскисенче, апатлану, суту-илӳ вырӑнӗсенче саккуна пӑсса конвертпа укҫа тӳленине палӑртаҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта оперативлӑ рейд вӑхӑтӗнче 3700 ытла точка тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 40 проценчӗ саккун йӗркине пӑснӑ тӗрӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫакнашкал тӗрӗслевсене пирӗн инспекци ӗҫпе тивӗҫтерекенсем малашне те яваплӑха туйччӑр тесе ирттерет. Хальхинче те налук службин ӗҫченӗсем рейд вӑхӑтӗнче саккуна пӑсса конвертпа шалу панине палӑртрӗҫ. Ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи теплицӑсенче ҫӗнтерекен хӑяр-помидора малашне ют ҫӗршывсене те сутасшӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Ольдеевӑри теплицӑсем хӑйсен хӑватне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал 200 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Республикӑри теплица хуҫалӑхӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗсене ӗненес пулсан, регионта пурӑнакан кашни ҫын ҫулталӑкӗпе 100 килограмм ытла пахча ҫимӗҫ ҫисе ярать. Халӗ ытларахӑшне хамӑр тӑрӑхра туса илнине туянма май пур. Альдеевская агрофирмӑра ҫеҫ 10 000 тонна яхӑн помидорпа хӑяр ӳстереҫҫӗ. Ӑна республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Теплицӑсенче помидорпа хӑяр кӑна мар, баклажан та ӳстерме пуҫланӑ. Баклажан тухӑҫлӑхӗ хӑяр тухӑҫлӑхӗнчен чылай сахалрах. Анчах хакӗ ҫулталӑкӗпех хаклӑ пулнипе тупӑш самай аванрах. Халӗ таса ҫимӗҫ ҫитӗнтерессине мала хураҫҫӗ кунта. Чечексене шӑркана лартма ятарлӑ тӗкӗлтурасем яраҫҫӗ. Калчасене сиенҫӗсенчен сыхлас тӗллевпе цехра сӑпсасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстерес тӗллевпе агрофирмӑра хушма ҫутӑсем лартма палӑртаҫҫӗ. Хӗвел ҫутти чӳк тата раштав уйӑхӗсенче ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче шӑпах хушма ҫутӑ технологийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хута кайнӑранпа ҫур ҫул та ҫитмен-ха. Кунта вара 2000 тонна хӑяр тата помидор пухса илнӗ те. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна чикӗ леш енне те ӑсатма пуҫласшӑн. Паллах, эпир ҫак предприятисене пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак предприятисен аталанӑвӗ пирӗн пӗрремӗш экономикӑна аталантарать, но даже ытларах пирӗншӗн хаклӑраххи вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Пысӑк ӗҫ укҫиллӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума парать. Вот ҫак икӗ предприятинче ҫитес ҫулта пӗтӗмӗшле вот пирӗн пулӑшупа енчен те проектсене аталантӑмӑр-тӑк, 200 ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупать. Паллах, пире ку питӗ кирлӗ япала, пире кӑна мар, пирӗн халӑха кирлӗ япала. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Вӗсем пӑр ҫинче хӑйсене ирӗклӗн туяҫҫӗ, хоккейла та мӗн пӗчӗкрен выляҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫамрӑк пулсан та пысӑк ҫитӗнӳсем туса палӑраҫҫӗ. Сӑмах Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк хоккеистсем ҫинчен. Нумаях пулмасть вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри ылтӑн шайба ӑмӑртуран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Чемпионсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Хоккеистсен пӳлӗмӗнчен клюшка, щиток, краки сӑмахсем илтӗнеҫҫӗ. Елчӗк ушкӑнри ҫамрӑк спортсменсем хӑйсен юратнӑ тумне тӑхӑнаҫҫӗ иккен. Апла пулсан черетлӗ тренировкӑна хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче палӑрнипе алӑ усса лармалла мар, малаллах ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнмалла теҫҫӗ вӗсем. Пушкӑрт Республикинчи Салават хулинчи хоккей ӑмӑртӑвӗсем питӗ хӗрӳ иртнӗ. Кунран-кун пирӗн хоккеистсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ ушкӑнсемпе тӗл пулнӑ. Телее, ӑнӑҫу яланах Чӑваш Республикин ушкӑнӗ енне йӑл кулнӑ. Ҫавӑнпах пӗр ҫухатмасӑр выляма пултарнӑ хастарсем. Командӑсем пурте хӑйсен шайӗпе, вӑйӗпе вӑйлӑ. Эпир пуре вылярӑмӑр ултӑ командӑпа. Вот Чӑваш Республики пӗрлештернӗ командинче ачасем кӑтартса пачӗҫ, что Раҫҫей шайӗнче ачасем пурте пӗр шайра ӑмӑртма пултараҫҫӗ, даже ҫӗнтерме те пултараҫҫӗ. Ял ачисем мӗн пӗчӗкрен пӑр ҫинче ҫирӗп хӑюллӑн ярӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑййа юратнипе хоккей вылямалли лапама та хӑйсемех тасатса тӑраҫҫӗ. Кунта вӗсен тӑтӑшах тренировкӑсем иртеҫҫӗ. Разминка пуҫлатпӑр! Ҫапла, малтан шӑмшака ҫемҫетеҫҫӗ, кайран ятарлӑ хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ, унтан вара пӗр-пӗринпе шайба ҫапса выляҫҫӗ. Хальхи тренировкӑра ачасен кӑмӑлӗ савӑк пулни палӑрчӗ. Вылянӑ вӑхӑтра та вӗсем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене аса илеҫҫӗ. Финалта эпир Олимп командипе вылярӑмӑр. Ӗҫе эпир 2-1-пе ҫӗнтертӗмӗр. Хамӑр ҫӗнтерессе эпир шанманччӗ. Юлашки минутсенче эпир иккӗмӗш гола кӗртрӗмӗр. Вӑйӑ мӗнле шутпа вӗҫленесси хапхаҫӑран та чылай килет. Ҫавӑнпа Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа шкулӗнче вӗренекен Максим Салмин уйрӑмах ҫирӗп хатӗрленет. Вратарь пулмашкӑн реакци вӑйлӑ кирлӗ, вӑй кирлӗ, растяжкӑлах кирлӗ. Пушкӑртра йывӑртарах пулчӗ туман. Шайбисем те хӑраттарчӗҫ ҫапнӑ чухне. Лайӑх выляҫҫӗ ачисем. Анчах хӗл кунӗсем хыҫа юлса пыраҫҫӗ. Хоккеистсен пӑр лапамӗ те ирӗлӗ часах. Апла пулсан та кулянмаҫҫӗ спортсменсем. Ҫулла вӗсем футболла выляса хул ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫывӑхри районсенчи пӑр керменӗсене каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Паянпа ыран Шупашкарти Николаевский суту-илӳ комплексӗнче 12-мӗш ҫӗрулми куравӗ иртет. Унта ҫӗрулми ҫитӗнтермелли технологисене ӗҫе кӗртекенсем, хими им-ҫамӗ хатӗрлекенсем, иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илекенсем, ҫӗрулми лартса ӳстермелли техникӑпа тивӗҫтерекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 20 ытла регионтан килсе ҫитнӗ. Кураври хӑш-пӗр экспозицисемпе малалла паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.